Eé? Hodún maincór zan zaibou? Komzur. Hoçé takot, utarar 1000 takot, hoçé 313 wa sáhabar takot. Mar hozlo. 14 wa sáhaba cóhid óiye, mar báiyain ól, jong ibát mare. Ehón hotá hoitó mone hoó de ki, jong ibát mare, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kiyamot foijjonto zine de insanolla pegam igín, mar báiyain ól. Aziya tuñí edde añí, eé, bíkor ware dedde yián loito saidde ICJ dibo, Bangladece insáf gorí dibo, añárar lidar ókkole gorí dibo, na. Tarikore zodi tuñí zodi no fúno, yáto no foro, yáto sinibila kucíc no goro, tuñí hoóidde no faro, endilla óile Islamor hákikot ki de yián, wotonor hákikot ki de yián, dinor hákikot ki de yián, tuñí hoóidde no faro de. Aziya one dai woton azad goitto saidde, mara sára ar zonor bíkor ware diya cis yián. Kiyólla? Ze koum gulami zindigi goríbo, híte gulami zindigire azadi zindigi buli taribo. Ze koum gulami zindigitte azad óibilla kucíc goríbo, koum ibare Allah pake hámaka Allah pake azad dibo. Mar hozorot ól. Ítallai mara sára, kún diya sára, hono halotot mare woton sádin gorí no fare. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam saito aziya opcon, mal hári faitto ki no faitto, héçe yó modot goríbo hoiye Allaye. Hé, yar fore Bodoror lorait mare Allah pake hoódde ki, jong goródde óile ibát yó modot goríbo hoi. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam saito buli, choice goitto buli, aziya maramari sára kafelare luta faitto ki no faitto. Jong goron mani mootore sinat mare bazai lon. Kiyólla? 313 zon hoçé 1000. Mar hozorot ól, báfi so, onora imagine gorí so. Hoçé 313 wa sáhaba, hoçé 1000 kafer. Thaim ibát mare fura toiyari loi, fura hátiyar loi, fura kaman loi, tir loi. Mar báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fokkottí sirif anctowán tolowar, yáto bas riwayot mare duiyán tolowar, héndilla duwá guñça, héndilla gura bacca, bura juwan milaiya. Mar hozorot ól, onora báfi so. Jongor dawot don, jong goron mani ki? Mootore dawot don, mootore sinat mare bazai lon. Lekin sáhabaye keram ajmain ókkolottú Rosul sallallahu alaihi wasallame mocuwara maigge. Tuáñra keén hoó? Aijjó faisala no gore, choice Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Saito kafela luta faito ki no faito? Faito. Mar hozorot ól, yián mare jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam opcon honnuare choice goijje? Warore choice goijje. Warore choice goijje. Jong goríbilla toiyar ói giyói. Toi sáhabaye keram ókkol beggúnore Rosul sallallahu alaihi wasallame fusár gorer, tuáñra mocuwara do, ki goríba? Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor caca, ek mattari héndilla Kuraic ókkole Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore zehón dóra mara maijje, louhe lan ói giyói, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hóbor yián Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu faiye, tañí hátte musolman no. Zibá niki Uhudor faárot mare cóhid ói giyói, zibár kolizare fáçi baade, zibár kolizare keñsa sabaiye, Wahci, yián gótona yián onorare jonge Uhudor canot mare incállah Allah toufik de dóile hoi dahiyum. Sasa héte Islam kobul no gore, mar hozorot ól, sasa ye thaim híban mare añár báinare hone maijje de. Zaiyére dóra mara mari bodola loi. Hóde, báina hóde añí tor bodola loiyi, tui kúci ói zagói. Accá, accá, añí kúci yíanot mare no óiyum, añí kúci yíanottú bára beci ugánot mare óiyum, tuñí zodi kalima foro dóri. Hóde ói niki? Hóde añí kalima fori. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karom loiyére onorar hadem, onorar muúntu 411 nombor part loiyére cumar óilam. Mar hazrat ol, aziyar partot mare kuccú añí jonge Badoror canot mare kuccú onorare wakiya hoi deháiyum, ze wakiya zoriya añárar komzuri iman taza ói zaiboi. Toi jonge Bador cúru óiye de, kiyólla óiye de, ar jonge Bador ibá Islamor jong, hótiyar jong, Iyanor cónot mare kessú detail hísabe Rohingya zubanor mare incállah Allar waste onorare sóigan buzabilla kucíc goijjum. Toi golot gán no loiyum, sóigan ore loiyum. Mor báiyain ól, Allah taala añí gunágarore yó sóigan hoi faribillai, onora nekkar ókkolore yó sóigan fúni amol gori faribillai toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ól, jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor life ot mare, mane ki, jonge Bodor iba cúru óiye hoçé, iba Modinat mare Mokkattú hijrot goronor fore. Yar agottí hono jong no. Yar agottí hono jong no, lekin jong óiyil 600 bosóror agottí, 1000 bosóror age, 2000 bosóror age, Bani Israilor koum ókkolor hañsé Allah pake nobi ókkol diraiyil, thaim ibar mare héndilla zalim badcá ókkol accíl, thaim ibar mare óiyil. Yar forettí Hozrot Isa bin Mariyam, Hozrot Isa alaihissalam duniyat zonor fore aró 600 bosór foijjonto fasla Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah pakor hukum loi duniyat mare Allah pake diraiye fura jin edde insanollai Allar wahadaniyotor dawot dibillai. Thaim ibar mare Rosul sallallahu alaihi wasallamore nobuwot Allah pake diye de ho bosórot? 40 bosórot mare. Te nobuwot Allah subhanahu wa taala zedún duniyat mare 1,24,000, aró hoi 2,24,000 foijjonto ambiya ókkol duniyat mare Allah pake diraiye. Hár nobi ókkolore Allah subhanahu wa taala ye nobuwot de de 40 bosór óde óile. 40 bosóror agottí nobuwot no de. Te buza za de ki manúic uggúa 40 bosórot mare bordac gorí fare de capacity ennan táke. Hono ekkán jinis fáisala gorí fare de, héndilla báfi fare de, hesiyot cisiyan, mane ki capacity yan Allah pake umor iban mare de, 40 bosór. Lekin nobi hóde egin, rosul hóde egin, Allah subhanahu wa taala kudurotor choice egin óiye de. Prodhan montri base de no, prodhan montri fura decólla base de, iba óiye de public e base de. No buzó, ek ek decót uggúa uggúa prodhan montri ókkol base, ín óiye de public or basa. En no de ki public e base héçe uñre nise ó, age fise ó, public e sa de ki public e cánti fa fan, mozduri gorí fare fan, zorurotor cis ókkol asanir sáte fura gorí fare fan, ham horos fa fan, fonná wagera fori fare fan, luwa kuare fa fan hoiyére, am public ókkole ki gore? Vote de. To public or choice ziba niki prodhan montri bana za, prime minister bana za. Toi age fise ó, ódode public e sa de yián sorkare no gore, prodhan montri ye no gore. Last ot mare public ottí hosto ókkol utham fore. Toi yián buzaito samodde duniyar choice age fise óibo, uñre nise óibo, mor báiyain ól, duniyar choice ot mare hono ekkán guarantee nai. Lekin Allah subhanahu wa taalar choice ziba niki duniyare banaiye, kainatore banaiye, jonnotore banaiye, jahannamore banaiye, 18,000 mohlukore banaiye. Mor báiyain ól, ibar choice hondilla óibo? Ibar choice ot mare iba ye ziyán saibo, yián óibo de. Na age, na fise. Hono ekkán uñre nise no óibo, age fise no óibo. To buza za de ki Allah subhanahu wa taala ye basi basi cuni cuniyore ze wokto ei nobi, ze situation or halot, ze kaikalat hon nobi foóñsam forer, kiyólla foóñsam forer, Allah pake exact time or uore Allah pake eke digar, eke digar nobi ókkol roiye zobinot mare diraiye. Lekin héçe bútore ze nobi ókkolor hotare koum ókkole mainne, ín motabik soille, hítara kamiyabi óiye, zara no mane tara luksán óiye, borbad óiye. Kessú Allah subhanahu wa taala boro goddar ókkol, boro zalim ókkolor zinor zikir Kurane pakot mare Allah pake kiyamot foijjonto Allah signboard banai raiki diye. Ibrotollai. Toi mor hozrot ól, Allah subhanahu wa taala basi basi cuni cuniyore Allah pake zuke zuke nobi ókkol diraiye, kiyólla diraiye de, Allah subhanahu wa taala Allar torof dawot dibillai, buraittú rukibillai, bála hukum goribillai. Zara mainne tara kamiyabi óiye. Yiánor mesal Hozrot Nuh alaihissalame dawot diye nizor koumore 950 bosór foijjonto. Zara dawotore kobul goijje, takriban 81 foijjonto, 81%, 82%, bout dila riwayat, sirif olfo manúic, 100 uddá no fura complete. Héttaran manúic iman ainne kishtir uore uthé, tara bacce. Ziín niki kishtir uore no uçé, tara hálak óiye. Te buzá zadde ki, ze niki nobir formanore, nobir dawotore kobul goijjé, íte Nuh alaihissalamor kishtir mare uthé diya. Ze niki dawotore inkar goijjé, Allah subhanahu wa taalar pegam ókkol, messenger ókkole message ókkol diye, inore inkar goijjé, tara kishtir mare no uçé de. Te añáráre Allah subhanahu wa taala ye Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ahéri zobana nobi, añára ahéri zobanar nobir ummot, añárar nobi baze ar hono nobi no aibó roiye zobinor maze. Nobir silsila hótom. Te ítalla añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallame añáráre yó zaibar woktot mare duiyan ciz di giyé, ekkán óiye de Kurane Pak, ekkán óiye de hadis. Tuáñra mozbutor sáte sibi dóro, ei duiyan cizore tuáñra kamiyabi óiba. Te aziya uitará kamiyabit mara asé, zará niki Kuran edde hadisore mozbutor sáte dóijje, tará kamiyabit mara asé. Mar hozrot ol. Ehón añí añár koumore ki hoiyum, jonge Badar, ibá sirif jong ibá kiyólla óiye de? Tuñí zehón hók hoó cúru goríba, tuáñr apna dó tuáñre fosón no goríbo. Kiyólla? Hozrot Isa nobi alaihissalam duniyattí zonor fore 650 bosór foijjonto gaib accíl. Hozrot Isa nobi alaihissalamore Yahudi ókkole to mari félaiye, kengori maijje de, kiyólla maijje de, iín incállah dusra partot mare onoráre buzái diyum. Part iyanor mare sirif jonge Badaror cánor mare hóbilla buli añí part iyanor mare onoráre cisin buzá zadde. Toi mar hozrot ol fottí zone buzíbilla kucíc goríyum, sóiganore loiyum, goldigan no loiyum. No buzó? Allah yó, Allah pake añáráre yó sóigan hóbilla, sóigan mutabik amol gorí faribilla toufik dók, añárar goltire Allah maaf ata gorok. Amin. Bibinno riwayatot mare bibinno mane ki history re giya goijje, likké, te Hindu bútoroti tura age fise óibo, mar báiyain ol, ek ek riwayatot ek ek dilla. Lekin añáratte mossus buzan foredde, war ibá óiye de, kiyólla óiye de. Duniyar uore tuñí hókkore zehón tuñí sinan mare baza loiba, foilla cúrur mare tuáñr apna ókkole, tuáñr hás gine tuáñlla ki goríbo? Mounti gorí aibó, nafrot gorí aibó. No buzó? Goda haliyar partot mare onoráre hoiyí. Bála ham gore de ítare bála ham goitto no de. Duniyar nizam. Allah pake yó bála maincóre duniyar mare deri fán no lage. Kiyólla? Allah bordac no gore, Allar hás hás banda ókkolore endilla torture gorer, zulum gorer, taklif der dóile, Allattú guccá ói zagói, Allah ítar zoriya, ítarar zoriya házar házar banda ókkolottú cókosto ham fore, Allar azabot mare giraftar ham fore. Yián óile Allah pake moot di fela. Te mar hozrot ol, sirif jong ibá óiye de Islamor tarikot mare foilla cúrur jong. Islamor tarikot mare foilla cúrur jong ibá óiye de ki? Jonge Badar. Badar hoódde zaga yiánot mare jong ibá óiye, na Mokkat mare, na Modinat mare, 80 kilomitar foijjonto fasala óibo zaga yiánot mare jong ibá tai goijje de. Jong ibá no óibo, jong ibá óibar honó hotá no accíl. Jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor life history zehón Mokkat mare, Kuraicot mare guzara gorer, mar báiyain ol, thaim ibá mare fura Kuraici ókkole, Mokka ala ókkole amanot ókkol Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore aiyóre zoma dito. Kiyólla? Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam amanotdar. No buzó? Beci dayalu, beci mane ki raham goróiya. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore gura bura juwan fottí zone muhabbot goitto, lekin thaim ibá mare nobuwot no fa. Kiyólla? 40 bosór óile ibá nobuwot dibo de Allah taala. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame 13 bosór foijjonto mehénnot goríyore 313 wa sábare Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyore Bodor hoódde zaga yiánot mare aníyore tíya goráiye. Mar báiyain ol, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beggúnor nozorot mare bála accíl, beggúne muhabbot goitto. No buzó? Ducmoni cúru óiye de hoótte, ze din zehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor dil uçí giyói duniyati 40 bosór zehón karib ói aiyér, yar agoti Hozorot Ammajan Khadija rodiyallahu taala anha, tañre cádi goijjé Hozorot Fatima rodiyallahu taala anhar ammi. Toi tañr mane ki hamor zimmadari loito, ham ókkol goitto. Toi tañr amanotdar deki, tañr husno akhlak deki fida ói giyói Ammajan Khadija rodiyallahu taala anha. Tarfore nekar pegam diye Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame takriban nekare accept goijje, guzara goijje, balke cisigin buzon mane ki, thaim ibá mare beggún bálobaca accíl, honikiyé ducmoni no gore. Ze din jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zehón dil uçí zargói duniyati, insan ókkolor maholotti, garot mare zaindala, gar ókkolot zaindala, moidanot mare zaiyére, jongolot mare zaiyére, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ibadot ókkol goitto. Tarfore Allah pakor wahi a cúru ói giyói, zibá niki Kuranor foilla cúrur ayat, akaber hozrot ókkole Yián mare Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam re gárot mare loi zai goi, fulle cúrur ayat, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra, read, for. Zehón Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or ga hañfa cúru goijje, kontrol gorí no farer, héndilla uggwá gamor fura tottor forer, hor baraiyóre wapes aigiyé goi gárot mare. Balki cis iín onoráre buzái de kiyólla añí, jong ibá cúru óiye de, hár zoriya cúru óiye de, ze din nobuwot Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or uore lagu ói giyé goi, Kuranor ayator mubarek ókkol zehón aá cúru ói giyé goi, Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e kúli kúli zehón Kuraici ókkolore dawot der, zuban Arobi zuban, Kuran nazil ódde yó Arobi zubanot. Toi uitará háro 600 bosór foijjonto gap accíl de thaim ibár mare itará jahaliyot eddúr foijjonto tarár bútore aiyé goi de, tará nizor zérfua ar zon loiyóre gór girisi goríbo de yián bordac gorí no fari, ki gorí dito? Zorgorai dito, baijja mari felaito, gañra gorí gara felaito. Héndilla mailafuaindótte hañs no fako dóile, ítarare héndilla bar kúle bañdí rakíto 6 din 7 din foijjonto. Héndilla aró tará eddúr foijjonto jahaliyot tarár bútore, ítarar uñth uitarár górot zodi zai dóile íbar théng haçi felaito, abbar íbar théng haçi de yiánolla uitará ítarar uñthor théng haçi felaito. Héndilla januarottí tai insán foijjonto dua haçahaçi ói zaito goi. E halotot mare dud, mane ki uñth, dud de de, zibá niki uñth asé, híba zodi uitar górottu faní aháiye dóile, faní añár górottu hái dud de de uitarot hoiyóre íba dudor ulanore haçi felaito, zinda mari felaito januarore. Héndilla gorí tarár bútore jahaliyot, ek hándane arek hándanore maitto. E halotot mare háro 600 bosór foijjonto tarár bútore gap accíl, yiánot mare dini dawot zehón hótom ói giyé goi, jahaliyot am ói giyé goi. Balke tará yiánor dua proud feel goitto, kúci zahér goitto, córaf hái bade, héndilla aziya añí brand ibá háiye de, aziya añí héndilla dami córaf háiye de, aziya añí mailafua ibár loiyóre zena goijjí de, héndilla mane ki likí dito Baitullat mare. Héramot mare mar hozorot ol héndilla hána Kabat mare tará diwarot mare likí dito. Tará goijjé de burai ginore tará yiánore beci tarif gorí tarito. Balke kiyór zoriya? Dawotor mehénnot no tonor zoriya tarár bútore jahaliyot am ói giyé goi. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zehón mehénnot cúru goijjé, fura Kuraic ókkolor uore, yar forottí ducmon, ibá beggúnottí ducmon boni giyé goi. Ibá abbar hoçiyar noiya dawot, añárar baf dada, por dada, 360 uwa but, iínore aziya añára mani di, aziya eçe abbar uggwá but bore, nauzubillah, uggwá Allare mani billai, maazallah, iínor mare tana ókkol der Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam re. To Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e nizor dawotore jari rakí amanot diyé de, tará amanot ókkol loi felar. Héndilla mane ki ducmoni gorí bile bout rohomor kucíc goijjé Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwot fanor fore. 2 bosóror bútore Hozorot Ammajan Khadija rodiyallahu taala anha entekal ói giyé goi, tar caca Hozorot Abdul Muttalib yó ki ói giyé goi, Abu Talib yó entekal ói giyé goi. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam ekela fori giyé goi. Ehaliga zehón fori giyé goi, itará foilla sasa accíl de hísabe bodola loi no fare. Sasa accíl de hísabe bodola loi no fare. Iya tará mouka faiyé bodola loi billai Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam re fura duniyattí fura fela billai plan ókkol goijjé. Kiyólla cúrut onoráre ki hoiyí? Insane prodhanmontri base de. Insanor basa age de fisé óibo. Nobi baiccé de íba honnúa, zibá insanore banaiye, kainatore banaiye, tamam ciz zibár kobzat mare. Híba íba baiccé de. Eçe abbar banaiye de íbaye, mor bái enol, boinné de ciz yíane, banaiye de íba loi zodi panga lodde óile, ken óibo fán lage. Anyway, ciz yían mare buzán fore de ki, Kuraici ókkolor niyot háraf ói giyé goi, foilla to sasa accíl mari no fari, goittó mone hoó de yián gorí no fari, bibi accíl gorí no fari, kiyólla business pleasure, Hozorot Khadija rodiyallahu taala anha beci rich person or bútore, toi itará ol tuli no faitto. Yar fore mar Hozorot ol, tará 2 bosóror bútore entekal ónor fore Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la plan ókkol goijjé kengoriyóre fura felaiyón duniyat. Toi ciz gín hóbor faiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam e raite raite toiyari gorí, mane ki amanot ókkol, maincór kuccu amanot ókkol raikké de, egín Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu re tar bistarat mare gunza badiya baiye, in binna amanotdar ókkolor amanot ókkol gosa di félai. Nizor janor uore hótara en halotot mare dua ar zonor amanotor ki mor bainol fikir. Yar fore te Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu Yíñottú ítara rowana ói giyói. Dunúzone Abu Sufiyane tar lockar ókkole dekíbo buli foñtot mare, kiyólla sarí mikká elan gorí di félaiye. Nauzubillah, Rosul sallallahu alaihi wasallamore fura félabilla. Endilla uggwá garat mare, 3 din foijjonto accíl, ítalla yían mare. Hozorot Umar rodiyallahu anhu ye beggún donor foreyó, mor báiyain ól, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu sirif asé de beggún di félaiye, donor foreyó sirif ki accíl de góror mare? Allar de Rosul. Tar jisimot mare ki finne? Sala finne. Yían buzáito saidde, Hozorot Umar rodiyallahu anhu, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhur mortabat mare beci fise. Lekin jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiye, thík asé, añí baze zodi nobi aito, Allah pake nobi zodi aró diram foitto, Hozorot Umar rodiyallahu anhure nobi banai dilaito. Aziya íbar hásti edde Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhur hásti. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu tin rait foijjonto garor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamore fara diye de boktot ki hoiye? Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, sarí mikkattú to ducmon. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde ki, añárar sáte Allah asé. Hozorot Musa alaihissalamore nizor koum ókkole zehón Nil doriyar muúntu aigiyói, maijjottú doriya zehón fori giyói, zibá Red Sea hoó Yamanot mare. Hozorot Musa alaihissalame nizor koume zehón sual yián goijjé, añára ki gorí, sarí mikkattú to Firaunor lockar aigiyói. Hozorot Musa alaihissalame formadde, ó añár koum ól, añár sáte Allah asé. Yián no hoóde ki, añárar sáte Allah asé. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ki, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhure, añárar sáte Allah pak asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam zaibar boktot mare Batullahre dóriyore, Hána Kabare dóri, beci hainde. Aziya tore félai zaito gó mone hoódde zargói de no. Aziya nizor gine nizore taito no der. Aziya tarar bálalla duniyaiyo ahéraiyó tarar bála ofan, tarar aziya sirif Allah subhanahu wa taalar wahadaniyotor torof dawot diddi. Sirif karon yián, yar agoti Rosul sallallahu alaihi wasallamore na suk tuille, na ol tuille, na honikka endilla domki diye, balke dini dawot zehón diye, hókkor dawot zehón diye, jane fura félabillai mor báiyain ól toiyar óiye. Inti titai honó dhila goríyore Modinar mare foóñiccé goi, takriban 100 zon, 120 zon foijjonto, eddúr foijjonto óibo. Yían zai baade Modina ala ókkole beci cúndor goríyore estekbal goijjé. Ódode binna Abu Sufiyane zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore fura félabillai, nauzubillah, kotol goríbillai zehón goille, bistarar mare faiyé diba hon Hozorot Ali rodiyallahu anhu, uggwá nojowan, mor báiyain ól, gura fuaindor bútore first din ainné diba óilde Hozorot Ali rodiyallahu anhu. Mor báiyain ól, maila fuaindor bútore first din ainné diba óilde Hozorot Khadija rodiyallahu taala anha. Morot fuaindor bútore first, buzurganor bútore first iman ainné diba óilde Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu. Mor Hozorot ól, yían mare Abu Sufiyane dekí, hoóde ibá to Ali. Ibáre Rosul sallallahu alaihi wasallam hoçé, hátte foóñiccé goi Modinar mare. Modinat zehón foóñiccé goi, thaim ibát Ali rodiyallahu anhure cisigin amanot, zar amanot tare tare dibilla buli raká giyé. Mor Hozorot ól, yían mare añára buzí sai. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modinat mare zehón foóñiccé goi, Modina ala ókkole beci nosrot goijjé, beci welcome, itarare beci estekbal goijjé cúndor goríyore, balke fore zai baade tara Mokkattú hijrot gorí aiccé de sáhabaye keram ókkol, noiya noiya musolman óiye de, hítarare jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki goijjé? Dinor uore mehénnot goijjé. Kiyólla wohi, bicéc Kuranor ayat Modina Corifot mare aiccé. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mukammal 13 bosór foijjonto mehénnot gorí 313 wa sáhabare toiyari goijjé. Jonge Bodoror mare. Héçe bútore bura, gura, gura fuain asé. 17 bosóijja, 16 bosóijja. Yar fore to juwani yó. Mor báiyain ól, Bodoror zaga yíanot mare kuffaror inti takriban 1000 katta juwan, full toiyari loi. Jong ibá kiyólla óiye de, cisin ehón onora buzí faribá. Yar fore itarar uore imanor uore mehénnot goijjé. Allah pakor Kuranor ayat ókkol zorurot foredde boktot mare, mane ki, wohi nazil ór. Hozorot Jibril Amin aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore foriyóre fúnar. Sáhabaye keram ajmain ókkole note gorer. Endilla halotot mare mor báiyain ól, Modina ala Ansar ókkole, Modinat mare zara niki nosrot goijjé, itarare Ansar buli hoó. Muhajir, zin niki hijrot gorí aiccé, itarare muhajir buli hoó, mor báiyain ól. Tarfore Rosul sallallahu alaihi wasallamor dini talimor zoriya Modinar sáhabaye keram ókkole ki goijjé, Ansar ókkole bibi aindóre talak di félaiye, balki tará tarár bibi aindór loi neka gorí fare ba. Mokka alaye Kuraici ókkole feçot giyé hozom nor, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zagonor foreyó, eçe aibá de dua, Modinat aibá de dua, Mokkat tái taráre tokolif ókkol dito. Balki tarár uñth ókkol sor gorí loi zaito goi, tarár sól ókkol sor gorí loi zaito goi. Héndilla mane ki duk hoctho ókkol dito. Tarár kisanor ham ókkol goitto, farmar ókkol goitto, inore borbad gorí dito. Fol wagera faito de loi zaito goi, fruit ókkol loi zaito goi. Tang ai giyé goi Rosul sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufiyan ziba niki asé, jong iba Abu Sufiyanor zoriya create óiye, lekin Allah subhanahu wa taalar hukum, Allah subhanahu wa taalar hukumor agoti na uggwá fata Allah pakor hukumor muhtaj. Uggwá dul foijjonto dol lori no fare, Allah pakor hukumor muhtaj, mor bái ókkol. Abu Sufiyane kafalar ze niki Kuraic ókkolor zedún niki mal samana bisito dira, en Misirot zaiba de, Ijipot, Jordanot, Turkit, Lebanonot, endilla mane Filistinot zaga inot zaiyóre besa kina goitto. Thaim ibar mazé plane no accíl, thaim ibar mazé mane ki tez gúra no accíl, mor bái ókkol, rel no accíl, boat no accíl, fanir jahaz no accíl. Théngor sófor. Abu Sufiyane, itara ek bosóror mazé ekmatro Abu Sufiyanor hañsé mal ókkol dito, Abu Sufiyane in zaiyóre bisiyóre wafes aito. Toi itarar mal ókkol zehón, iyón mazé onora arekkán ciz onorar añí sáte sáte clear gorí di. Abu Sufiyane mal ín loi zehón zar, Mokka ala Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot goijjé de boktot, Modinar mazé, itara eçe aiyóre dua torture goitto, balki eçe aiyóre dua zalaito, agori attack iba hone goijjé de, itara goijjé de. Sere Modinar no, Mokka loi tikte gorer de zulum. Bordac gorí no fare, eçe aicce, eçe yó zulum gorer. Yián olla buli Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Abu Sufiyane mal loiyóre nilito, mal bisito giyé, aibo de ibar mazé tar malore kobza goríyon hoiyóre, kuccu sáhabaye keram ókkolore toiyar goijjé, zai itar malore zaiyóre ki gorí ruki. Ehón option Allah subhanahu wa taalar torfótti option duwa Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aigiyé. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoi do sáhabaye keram ókkolore, Abu Sufiyanor kafalare luti loi, mane ki, hariyóre loi fariba. Ijazot di félaiye. Kiyólla? Agoti beci torture itarare goijjé. Hojja iba cúru goijjé de yó tara. Hojja iba noóito jonge Badar iba. Mor bái ókkol. Toi kafalare zaiyóre lutabilla buli kuccu sáhaba ókkolore toiyar goijjé. Lekin option duwa diyé Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Yá to tuñí Abu Sufiyane hóbor fai giyé goi, jasus ókkole jasus goríyore, hé, tóile to munafik. Allah pake munafik ókkolor cánot mazé, Kuranor ayatot mazé, e munafik inor zoriya, in kiyamot foijjonto táibo munafik igin. Mor hazrot ókkol. Ehón Abu Sufiyanor ziba jasus asé, íte Mokkat mazé foóñsai diyé hóbor. Nauzubillah, Muhammode añár tuáñrar mal saman ókkolore kobza goríbilla buliyóre lockor loiyóre aiyér, tuáñrar mal tuáñra basa. Jasus alaiye zaiyóre hóbor foóñsai diyé. Lekin Allah subhanahu wa taala yián yó zanai diya báiye Jibril alaihissalamor átot. Añár habibore hoó, option dunuwa, dunuwar mazé añí modot goríyum, choice óiye de añár habibor. Allaye saito, direct jong no goris, kafalare harilo, yiánot mazé yó modot goríbo hoiyé Allaye. Yián ekkán hoi no faito, Allah taala yián mazé daháito sa, kiyamot foijjonto jinedde insanore, buzdil musolmanore, kafer mucrik ókkolor gulami goredde musolman ókkolore, Allah pake yián kiyamot foijjonto Allaye ei yiánot mazé Allah pake zahir goitto sa. Dilor halot Allah beci zanibo ki no zanibo? Allah becók zane. Allah pake hoi fare Rosul sallallahu alaihi wasallame kiyóre choice goríbo diya. Añár habibore hoó, kuccu kuccu hotá añí fala fala kiyólla zargói, lamba bicói de hísabe, onora buzí loiba mor bái ókkol. Toi goltigan no loiba mor bái ókkol, kiyólla dini hotá, Allah maf gorok, sóiganore loiba, kiyólla beci ikhtilaf ókkol beci de hísabe, Bodor Allahr hakikotore zanan foredde. Mor hazrot ókkol. Allah taala option dunuwa diyé, ai habib, tuñí yá to kafalare luto, yá to tuñí jong goró. Fura 313 wa sáhaba mila de óile, mor bái ókkol, duiyanedde yá to ancto wan tolowar asé de. Ziín loiyóre torkari foijjonto dó haça no za. Kiyótte kaman asé, tir nái, kiyótte tir asé, gan nái. Endilla duwa uñth, mor bái ókkol. Óra 1000 fura toiyari loiyóre, katta fura nojowan ókkol, poluwan ókkol, fura toiyari loiyóre. tará aiyé de. Toi jong ibát mare mar hozorot ól, jong ibát mare tará aiyé de woktot Allah subhanahu wa taala agori inform gorí diyé Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Hozorot Jibril Amine clearly buzái di félaiye, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, duwa option, tuñí honnúa choice goríba. Lekin jong goró de óile Allaye modot goríbo hoiyé, yáto kafela luthó de óile eçé Allaye modot goríbo hoiyé. Jong goron mani mootore sinot mare bazai lon. Kiyólla? 313 zon hoçé 1000. Mar hozorot ól, báfi so, onora imagine gorí so. Hoçé 313 wa sába, hoçé 1000 kafer. Thaim ibát mare fura toiyari loi, fura hátiyar loi, fura kaman loi, tir loi. Mar báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fokkottí sirif anctúan tolowar, yáto bas riwayot mare duiyán tolowar, héndilla duwa guñça, héndilla gura bacca, bura juwan milaiya. Mar hozorot ól, onora báfi so. Jongor dawot don, jong goron mani ki? Mootore dawot don, mootore sinot mare bazai lon. Lekin sáhabaye keram ajmain ókkolottú Rosul sallallahu alaihi wasallame mocuwara maigge. Tuáñra keén hoó? Aijjó faisala no goré, choice Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Saito kafela luthai faito ki no faito? Faito. Mar hozorot ól, yián mare jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam option honnúare choice goijjé? Warore choice goijjé. Warore choice goijjé. Jong goríbolla toiyar ói giyói. Toi sáhabaye keram ókkol beggúnore Rosul sallallahu alaihi wasallame fusár gorér, tuáñra mocuwara do, ki goríba? Héndilla mani ki, ziín muhajer sáhaba, muhajer hoódde ziín Kuraicottú aiccé, Mokkattú Modinat aiccé, ítarare muhajer buli hoó, ítara mocuwara der. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one ziyán fosón goró, añára yían fosón gorí, añára toiyar. Jong goró de óile jongolla toiyar, kefala, mani ki mal lutham goró de óile yíanot mare yíanolla toiyar. Ezzon ezzon fusár gorér, fottí ezzone juwab der. Lekin yót ekkán asé, accá, skip gorí félaiyi, yían abbar onorare buzái di. Allah subhanahu wa taala, mar báiyain ól, Islam fura kuwot Allah pake, foilla kuwot hom accíl. 13 bosór foijjonto Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame mehénnot gorí, 313 wa sáhaba, héçe bútore mar hozorot ól, Allah pake Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor caca, ek mattari héndilla Kuraic ókkole Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore zehón dóra mara maijjé, louhe lan ói giyói, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hóbor yián Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu faiyé, tañí hétte musolman no. Zibá niki Uhudor faárot mare cóhid ói giyói, zibár kolizare fáçi baade, zibár kolizare keñsa sabaiyé, Wahci, yián gótona yián onorare jonge Uhudor cánot mare incállah Allah toufik de dóile hoi dahiyum. Sasa héte Islam kobul no gore mar hozorot ól, sasa ye thaim híban mare añár báinare hone maijjé de. Zaiyére dóra mara mari bodola loi. Hóde, báina hóde añí tor bodola loiyí, tui kúci ói zagói. Accá, accá, añí kúci yíanot mare no óiyum, añí kúci yíanottú bára beci ugánot mare óiyum, tuñí zodi kalima foro dóile. Hóde ói niki? Hóde añí kalima fori. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mar hozorot ól, caca ibá accíl. Toi mar báiyain ól, Hozorot Ali rodiyallahu anhu accíl jong ibár mare. Toi zehón kuwot óiye, Allah subhanahu wa taala Hozorot Umar rodiyallahu anhure Allah pake Islam kobul, Islamor imani doulot nosib goijjé. Hozorot Umar rodiyallahu anhu accíl. Bodoror lorait mare Allah subhanahu wa taala kuwot toiyar gorí baade toi modot goijjé de. Aijja onora añára kuwot toiyari no gorí modot magi dóile modot dibo né Allaye? Hargis no dibo. Kucíc gorán foribó, kuwot toiyar gorán foribó, magan foribó Allattú. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam saito zodi Modinat tákiyóre ibadot gorí baade Allattú magi faito ki no faito? Mara sára, cóhid hoó sára, dec fota gorí faito ki no faito? Faito no ni? Yián kiyólla dahái de? Kiyamot foijjonto jinedde insanolla yián ibrot, mar hozorot. Aijja onor dai woton azad goitto saidde, mara sára ar zonor bíkor ware diya cis yián. Kiyólla? Ze koum gulami zindigi goribo, híte gulami zindigire azadi zindigi buli taribo. Ze koum gulami zindigitte azad óibilla kucíc goribo, koum ibare Allah pake hámaka Allah pake azad dibo. Mar hozorot ól, ítallai mara sára, kún diya sára, hono halotot mare woton sádin gorí no fare. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam saito aijja option, mal hári faito ki no faito, héçe yó modot goribo hoiye Allaye. Hé, yar fore Bodoror lorait mare Allah pake hóde ki jong goró dóile ibát yó modot goribo hoi. Jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saito buli, choice goitto buli, aijja maramari sára kafalare luthai faito ki no faito? Hé, hodún maincór jan zaibo, komzur, hoçé takot, utarar 1000 takot, hoçé 313 wa sáhabar takot. Mar hozorot, 14 wa sáhaba cóhid óiye, mar báiyain ól, jong ibát mare. Ehón hotá hoitó mone hoó de ki? Zong ibár mare Allah nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kiyamot foijjonto zine de insanolla pegam igín, mar báiyain ól. Aziya tuñí edde añí, hé, bíkor ware dedde yián loito saidde ICJ dibo, Bangladece insáf gorí dibo, añárar lidar ókkole gorí dibo. Na, tarikore zodi tuñí zodi no fúno, yáto no foro, yáto sinibila kucíc no goró, tuñí hoóidde no faro, endilla óile Islamor hákikot ki de yián, wotonor hákikot ki de yián, dinor hákikot ki de yián, tuñí hoóidde no faro de. Mar hozrot ól. Toi ítalla mar hozrot ól, zong ibá zehón cúru ói giyé goi, cúru óibar agotí, zong ibá cúru óibar agotí, héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallame mocuwara lor. Uitará aidar goi lockar loiyóre, 1000 lockar loiyóre, fura toiyari loi. Tarár fúañti córab óite, hána óite, héndilla mani londi ókkol óite, nas gana gaibilla óite, fura yá aizar goi tará. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mocuwara mager, sáhaba uggúa uggúa ek ek dhilla mocuwara der. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamor mocuwara hátte mager de, Ansarotte mager de. Ansar honnín? Modina wala, zine nosrot goijjé. Ítallai tuñí noóile hijrot goró, noóile nosrot goró. Noóile hijrot goró, noóile nosrot goró. Mar báiyain ól, aziya hijrot edde nosrotor mesal, nosrotor mesal gas sambarar mesal, mar báiyain ól. Hijrotor mesal bazor mesal. Toi Modina wala ókkole ót gorí faijjé. Hoóde tuáñra, Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuáñra mocuwara do. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí hoi faijjí, tuñí añárar uzu icára goijjó de yián. Ki cúndor zai jumla. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore juwab der Ansari sáhabaye, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hoóde Hozorot Musa alaihissalame Feruainna loi zehón fight goittó zar, zong goittó zar, hétton mare nizor koumore hoódde, Yahudi ókkolore, Bani Israil ókkolore hoódde, tura ai, añára turar zagare kobza gorí, turar zagare sádin gorí, fight goríbilla. Nauzubillah. Hoóde tui edde tur Allah zaiyóre fight gor goi, añára no zaiyum. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Musa alaihissalamor koum no, Bani Israil no añára, añára Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot. Tui zikká zam maitto hoó, ikká zam mariyum, ono zam maitto hoile ono zam mariyum, fanit zam maitto hoile fanit zam mariyum, loskoror bútore zam maitto hoile ére zam mariyum, oton foijjonto, zeton foijjonto zan no zagói. Mar báiyain ól, keén cúndor zai jumla. Añára tuáñre fálai honó halotot mare no zaiyum yián. Rosul sallallahu alaihi wasallame yián mare kúci ói giyé goi. 313 wa sáhabare toiyar goijjé. Howa, 313 wa sáhaba toiyar goijjé. Toiyar gorí baade yar foretti zongor zaga tai goríbilla nili giyé. Lekin unti Abu Sufiyanor lockar foóñiccé goi kafela loiyóre, tarfore foñtot mare lok faiyé Abu Jahilla tarare, Caiba, endilla mane ki Utuba, itarare hoódde ki, hoóde ar zong gorá no foribó, mal wapes ai giyé goi, dhahañthi gorí no fare. Lekin yián mare clear, hoóde zong no goris, ki zong goribi tarar loi, ikkine sire manúic, hoóde na. Sobok cikaiyum hoóde Modina alare. Tarare sobok cikaiyum, añára hondilla de yián, añárar power ki de yián, tarar gurur takabbur. Mane ki Abu Jahilla hotá no dóri giyé goi. Zai baade héndilla tambu thakaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aibar agoti, foóñsibar agoti tara foóñiccé goi, tara kuwa óite héndilla faní asé de kuwa, héndilla doro, ziyán zaga asé, doro miçi asé, zaga yián loi félaiye. Ret balu ziyán mare theng goli loi goi, wabe tuli no fare, zaga yián Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tarattú lom foijjé. Kiyólla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tara aite ekkána deri óiye, tarattú hañçi am foredde hísabe, bari bari hísabe, endilla roitor goromot mare mar báiyain ól. 40-50 digri foijjonto temperature mar báiyain ól. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam unti nille, inti Caiba tara, endilla Abu Jahilla tara, Utuba tara, tara beggún aiyóre tambu thaikke, tarfore tara Abu Jahilla elan goijjé, añára no zaiyum, añára ére nas gana goríyum, córab háiyum, ek dinor mare uggúa uggúa uñth zoraiyum. Rait bór córab hár, rait bór naser, gana gar, héndilla mosti gorer. Mar báiyain ól. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé, ai baade zaga faiyé, faiyé diyó héndilla zaga. Norom zaga. Dóragan utará loi félaiye, kuwa tuwa nai, faní tani nai. Endilla goromot. Lekin yián mare anar sáte sáte Allah subhanahu wa taalar hañsé yián mare kemp banaiye, kemp banai baade tarfore saman ókkol toiyari goijjé, toiyari gorí Allar hañsé dua gorer. Cóñtarot mare, ruza 17 din zong ibá cúru óibo. Zonge Badar. Agudi toiyari gorer. Uitará rait bór gana gar, naser, maila fuainde córab hár, Boro boro mane ki boga cúru diyé. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allah pakor hañsé hát tuille, tuli bade dua gorer, "Ya Allah, fura rait duat, ya Allah, tui modot gor." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Allah, añár torfótti za mehénnot goran foitto mehénnot goijjí, tui Allah toufik donor zoriya, bakigan tui Allah ye gorí de." Mar hozorot, ya Allah, 13 bosóror mehénnotor mare 313 wa sába aní di, ya Allah, kucíc goron añár ham, kamiyabi don tor ham. Ya Allah, tui modot gor. Ya Allah, tui modot gor, kiyamot foijjonto lla tui zodi modot no goros, dóile tore sóida gore yián no táibo, tor din baki no tákibo. Mar hozorot, rait bor Allah pakor duat. Uçe ekka kuffar ókkole ki gorer? Córab loi, nas loi, londi ókkol loi, indala mosti ókkol gorer. Mar hozorot, Allah taala dua goijjé, dua gorer, Allah pakor hañsé zehón dua goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame, Allah subhanahu wa taala duare furan kobul gorí félaiye. Ehón ze zagat mare thoijjé, zaga yián Allah taala zot diyére, meçere ki gorí félaiye, fulla ret balu, théng golile tuli no faitto de zagat. Kiyólla larai hoó de íba mozbut on fore zobin. No buzó, noóile gúñça goli zaibo, noóile insánor théng goli zaibo. Allah taala zehón zot diyé, zot donor sáte sáte ret balu ki ói giyói, dóra ói giyói. Uitará dóra zagat foijjé de, zagat mare, itarar zaga ki boni giyói, dol boni giyói, faní zehón foijjé. Uitarar faní furai giyói, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhabaye keram ókkole ki goijjé, motka bana banai, gara kuri kuri ore faní ókkol fil goijjé. Tará januarore faní hábaiye, taráiyo faní háiye, taráiyo zorurot fura goijjé, balki aró 2 din foijjonto jong baki asé. Endilla rait bor Allah pakor hañsé dua gorer, Allah pakottú mager. Mar báiyain, ei jong ibát mari Islamor tarikot mare aziya musolman kafer mucrik ókkolor dhula boiyer aziya. Aziya Rosul sallallahu alaihi wasallame yián kiyamot foijjonto zinedde insanolla pegam yián, mar hozorot ol. Ítalla part yián lamba ói zaigói de hísabe, incállah, onoráre next part ziyán asé, part 412 nombor part ot mare onoráre baki lorai ibá óiye de yiánor cáno mare, incállah, eddúrottú cúru goríyum. Jong cúru óibo de, jongot mare, foilla cúrut mare kuffarottú hozon, musolmanottú hozon, yar agottú ki óiye, cisígin incállah onoráre dusra part ot mare zanai diyum. Allah añáráre sóiyi buzíbolla toufik douk. Onorár bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.